Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i le paia o le tatou atunuu, mafai foi ona maua mai nei faasalalauga. Ae alo maia o le a tatou tapuai atu i le Atua. Suafa mamalu o le Atua le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. E tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama. E tupu tele e pei o le arasi i Lepanona. O e ua totoina i le fale o le Alii, e tupu olaola i latou i lotoa o lo tatou Atua. A oo ina ulusina, latou te fua mai pe a lava. E malolosi ma lauolaola i latou, ina ia iloa ai o le Alii e tonu ia, o lou papa ia, e le o ia te ia foi se amio leaga. Tatou tatalo. Afio maia Agaga Paia i le tapuaiga a lau fanau i lenei afiafi. Matou lagonaina lou agaga e te faamanuia ma e faapaiaina i matou ma lau faauuga i o matou tagata a o matou faia lenei tapuaiga le Alii e mo lo matou atunuu pele o Samoa. Ia iu mea uma i le viiga o lau afio ona o Iesu lo matou Alii. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le pese a le EFKS, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua lena tatou tupu ai ina ona alofa fua ia te tatou uma nei ia pepe se ia pepe se aleluia faafetai ia pepe se ia pepe se aleluia faafetai. Faafetai i lona alo lena afio mai luga le ua fai ma faapaolo ai le puapuaga ia pepe se ia pepe se aleluia faafetai ia pepe se ia te pe se aleluia faafetai. Faafetai i le agaga le fesoasoani mai e manuia i talosaga atoa uma mea e fai ia pepe se ia pepe se aleluia faafetai ia pepe se ia pepe se aleluia faafetai. O le tatou talosaga saunia e le fetalaiga ia Tootoo o le Manino Akapetos Leaupepe. Tatou ifo ma tatalo. O lo matou alaga lea i lenei aso le Atua e, sa o matou taufono lenei aso ua faamanatu, Osana, Osana i mea aupito luga. Ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii. Ua matou afe atu ai i lau afio i lenei afiafi, faaauauina pea lo matou agava tausi, o le tautau lea ma lagi i ou viiga, aua e lelei, e lelei, e lelei lava lau afio. Le Atua lo matou Tama sa tālā puipui o malumalu taitasi. Tutula'i foi lau aufaigaluega e momoli le feau, le sini autū o lenei aso pei ona i ai le Aso Sa o Pama le Atua e. Faafetai, faafetai tele lo matou Atua. O le feau na nofo lava i laueleele lelei, ia aua lo matou ola ma le matou savaliga i lenei lalolagi e le tumau. Faafetai lo matou Atua i mea ua e tapena mo lau fanau. Sa feagai le atunuu ma feau ma galuega mai lava i le amataga o le vaiaso, taape salalau i so o se faiva ma so o se tiute. A o lenei afiafi le Atua e, e faafoi pea le viiga ia te oe. Auā ua tau manū mea uma lava, ona sa faatasi le agaga o lau afio. Faafetai lo matou Atua, e leai lava se tala e faapopole ai lau faigaluega aemaise foi le atunuu i lenei afiafi. E ui lava i le tele ma le felanulanua'i o faiva, ia aemaise foi o luitau o lenei soifuaga, ae le solomuli ai ia le faigamalaga a lau fanau kerisiano. Faafetai lo matou Atua, maua pea le malosi ma le ola, soifua tului nai o matou matua matutua, lau aufaigaluega le loaloa lou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo lava i alo ma fanau. Ua matou taufai pepese lenei afiafi, e lagi lou viiga, auā e lelei lava oe lo matou Atua. O oe foi o le afuaga o mea lelei uma lo matou ola. O oe foi na afua ai ona matou maua le ola ma le malosi i le aso ma le aso. Faafetai le Atua, ia, i lau tausiga alofa nai o matou aiga taitasi. E ui lava i le felouloua'i o le tau, ia, aemaise foi le tau o le soifuaga o matou ola ma i ai lenei vaitau ma lenei atunuu, ae faafetai le Alii e, e te le o tuulafoaiina lau fanau. Na matou i ai lenei aso, o le aso faailogaina o lou aso Sapati, ina ia faanonomanu ou tagatanuu, e avatu le taulaga i lau afio, aemaise foi o matou toe tepa ma faamanatu i le malaga faatupu o lau afio, ia i le nuu paia i Ierusalema. Le Alii e, faafetai tele i lou afio mai, i lou afio mai e saili le tagata palapala, le tagata agasala, ia ina ia o matou ola. Le Atua e, faafetai tele. O le matou alaga lea i lenei afiafi. E faafetaia oe, auā o oe lava le afuaga o mea lelei uma i lo matou ola. Faafetai i tamaoaiga o matou maua i le aso ma le aso, i le gata i tupe, o taavale, o lavalava, o meaai, o vaiinu, o avanoa matou te maua e fesootai ai ou tagata, faasoa ai le tasi i le isi i le Atua e. E lilo i manatu o le tagata a o avanoa ia, a o galuega mamana ia o ou aao alofa lo matou Atua. Faafetai tele lo matou Atua, matou maua foi lenei afiafi, maua ai se mafutaga ma ou tagatanuu. Faaaogaina lenei alaleo, e le gata ona talogologo foi i fuafuaga ma mea o tutupu i lenei lalolagi ma lenei lava atunuu o matou ola ai, a ia avea ma auala e ala atu ai lau feau folafola i ou tagatanuu. Faafetai lo matou Atua i le taulaga na e afio mai ai pei ona i ai lenei aso. Faafetai Iesu Keriso, na e maliu ma e toe tu manumalo ona o i matou. Le Atua e, ua matou afe atu i lau afio. La matou savaliga i le aso ma le aso, e palapala ma e lelea lau fanau. I matou e tumu i le loto faamaualuluga, le faasausili, lo matou taui masui le Atua e. Matou soli pala i au tulafono ma lou finagalo i le aso ma le aso, le Alii e faamolemole. Aumaia le toto manumalo o Iesu Keriso, ina ia faamamaina ai o matou tagata taitoatasi. O matou loto, ua le tusa ai ma lou finagalo. O matou upu, ua matou sosopo ai le va o le tasi ma le isi. O matou mafaufauga le Alii e, ua faufau ai le tagata soifua i mea na e faia, le foafoaga matagofie na e tapena mo i matou, le Alii e faamolemole. Aumaia le faamagaloga lilo a lou agaga ina ia o matou ola ai, e pei lava ona e manumalo i le tuugamau pogisa, avea lea ma fafagu i o matou loto, matou te manumalo foi i le lalolagi ma ana tuuinanauga. Le Atua e, faamolemole, faatagisia, ia i ai lau faamagaloga mai lava i o matou taitai, o atunuu, o lo o matou aumau ai i Niu Sila nei, ae le gata si o matou atunuu o Samoa. Faamagalo i atumauga e tetele, i taitai e ala mai ai tonu fai aemaise lava fuafuaga i totonu o lo matou atunuu. Faamagalo i o matou matua, faamagalo i o matou uso a tagata, faamagalo le va o matua ma fanau, lo matou le usiusitai le Alii e. Matua e, le Atua e lo matou Alii e, o matou afe i lau afio. Pei lava ona e fetalai, o a lava o matou manaoga, i o matou tootutuli ma faatagisia i lau afio ma le loto e faamaoni. Le Alii e pei ona e silafia i lenei aso, ia aemaise foi la matou faamanatu ai o lau malaga, le malaga faatupu na matou alalaga ai le lalolagi, Osana, Osana, ia manuia le afio mai o lau afio. Le Atua e, o i matou foi na matou toe alalaga ina ia faasatau i lau afio. Le ia faamolemole. Aumaia le agaga o lau afio ina ia sufi ai o matou loto, o matou loto faamaualuluga, ina o matou toele ma ia maua le faamagaloga lilo mai lau afio. Ia i ai i au faamanuiaga i totonu o aiga taitasi i lenei afiafi. Nai o matou aosinasina o lau atunuu, matua matutua, o pulapula lo la goto lo latou soifua le Alii e i mai o le tino, matou te valaau lava i lou suafa faamalolo le Alii e, ina ia maua pea le malosi o le tino i le mafaufau, ae faasilisiliga i le mafutaga ma lou agaga le Alii e. Matou te fia maua pea ni aso matou te mafuta ai ma i latou e le tusa ai lava ma lou finagalo le Alii e. Ia i ai au faamanuiaga i nai o matou taitai, totonu o le atunuu, kamupani ma pisinisi o matou galulue ma tautua ai, le gata i lea o ekalesia taitasi. Le Alii e, matou te valaau i lau afio ma le loto faatasi ma le musumusuga lilo a lou agaga ina ia alofagia ou tagatanuu. Lenei vaitau o matou molimau i le felanulanua'i o faiga a le tiapolo ma le lalolagi, e taumafai lava e lepeti i lo matou ola taumafai. Tama e faamolemole, ia e fesoasoani i ou tagatanuu, fesoasoani mai i lau fanau uma lava, taape faasalalau ai so o se tafa e fia o lenei lalolagi le Atua e. Faamolemole ia oo atu i le mana o la matou valaau lenei afiafi. Matou fesootai i luma o lau afio e ala i a matou talosaga. Tama e, oi lava au fia maua lau fesoasoani i lenei afiafi. Saisaitia ma noanoatia i pogisa o le lalolagi. Le Alii e, matou te valaau i le mana faaola o Iesu Keriso, faamolemole ia e faasaolotoina, faasaolotoina se uso, se tuafafine, se tamā o se tinā, ia o mafatia i faiga a le tiapolo. Le Alii e, matou te avatu uma o matou tagata uma faatasi ai ma nai o matou matua, ia i ai ia le alofa moni o lau afio, ia i ai le alofa laveai o lau afio. Matou te manatua i lenei afiafi i latou ia o nofo sala ai i toese le Atua e. Ia avea foi faasalaga i lenei vaitau o le soifuaga ina ia fulitia, fulitua mai ai ia i faiga a le lalolagi, a ia tepa taula'i i le malamalama o lau afio. Matou valaau i lau afio, matou i ai foi lenei afiafi ma faiga malologa. Ia malupuipuia i matou uma lava i aao alofa o lau afio. Mo e ulu mo e vā lau afio. Faaafu i matou uma i le io o le alofa tunoa. Matou alafai i le taeao muamua, tusa ai ma lou finagalo, faaauauina tiute ma faiva, ae foi pea le viiga ia te oe. Lenei afiafi le Alii e, ia alu ma le mana se upu, tomatauina ai ia le savaliga a lau fanau. Faaaogaina i matou, tau lava o ni mea faigaluega, e ala atu ai lou finagalo mo ou tagatanuu. Faatasi mai le matou polokalame ma le mafutaga ma le atunuu lenei afiafi. Foi pea le viiga i lau afio. O lena le tatalo ma le olega, e ala atu i lou suafa pele, lou suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene ma amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, o le a fofogaina e le Afioga ia Tofilau Nina Kerifi Alai. O le tusi filifilia o lenei afiafi, o le lautusi e Salamo e 150. Faafofoga mai Afioga Paia a le Atua, Ia matuā vivii atu i le Atua. Ia outou vivii atu i le Alii. Ia outou vivii atu i le Atua i lona malumalu. Ia vivii atu outou iā te ia i le vanimonimo o i ai lona malosi. Ia outou vivii atu iā te ia ona o ana mea mamana. Vivii atu ia te vivii atu iā te ia e tusa ma lona silisili ese. Ia outou vivii atu iā te ia i le leo o le pū. Vivii atu iā te ia i le napeli atoa ma le kitara. Ia outou vivii atu iā te ia i le topā ma le siva. Ia outou vivii atu iā te ia, vivii atu iā te ia i le menima ma le faaili. Ia outou vivii atu iā te ia i sumepalo tālili. Vivii atu iā te ia i sumepalo leo tetele. Ia vivii atu i le Alii o mea uma lava e manava. Ia outou vivii atu i le Alii. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o nisi o ana afioga paia. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, ma le Alo ma le Agaga Paia. O le Salamo e 190 o lona fuaiupu e 6. Ia vivii atu i le Alii o mea uma lava e manava. Ia outou vivii atu i le Alii. O le autu o mafaufauga i lenei afiafi mo lo tatou atunuu. O mea e fai manava, ia vivii i le Alii. O mea e fai manava, ia vivii i le Alii. O le tele lava o salamo na tusia e le au fatupese Eperu, o salamo lava e faatatau i viiga. O nisi foi o salamo o lo o i ai ni nisi foi o mataupu silisili taua ma le lelei. Peitai o le tele lava o salamo e le misi lava ma viiga i le Atua. O nisi o salamo e amata i viiga faaiu i viiga, e amata i faafetai faaiu i faafetai. O nisi foi o salamo o lo o sa'i ai le au fatupese Eperu i ni mea sa tiga ai ma le faameo i le vaai atu o manuia mai tagata manuia, tagata le tagata faapaupau le faatuatua i lo latou Atua, a o la e faatamala latou ma faaletonu latou ma le manatu o le manatu mai le Atua, ae faaiu lava a latou sa'i i viiga o le Atua. E faapena lagona o le salamo lea, ma o le lagona foi lena mo i tatou i lenei afiafi o lo tatou atunuu. Ia o tatou vivii i le Atua. Aisea? Aua o lea e i ai le manava ia i tatou. So o se mea e fai manava e vivii i le Atua. I le upu suesue, i le upu faasaienisi, o laau ma mea ola uma lava, o lo o i ai foi ma amu ma o le sami ma i'a, o mea e ola, o mea e fai manava, e vivii i le Atua. Tele foi o salamo o lo o taua ai le vivii i le Atua o mea uma lava na faia, o laau, o manu vaefa, o mea fetolofi, o manu felelei o le ea ma i'a o le sami e vivii i le Atua. Aisea? O la e i ai le manava o le ola ia i latou. O tatou foi o tagata na faia e le Atua i lona faatusa, o tatou o tagata e tatau ona matua sili ona vivii i le Atua, auā o tatou na faia e le Atua i lona faatusa. Aisea e taua ai le vivii i le Atua? E taua le vivii i le Atua aua ua tatou iloa e faailoa atu ai o tatou lagona faafetai i le Atua e tusa o lana tausiga ia i tatou i lea aso ma lea aso. O lo o i ai le manava a le Atua ia i tatou, na fausia i tatou mo viiga o le Atua, e ao ina o tatou vivii ma tapuai i le Atua i aso uma o lo tatou ola. O viiga foi i le Atua e le na o faaupuga, e le na o pese, a o mea uma lava tatou te faia, po o le a lava le galuega o tatou faigaluega ai ma faaaoga ai lo tatou ola i lea aso ma lea aso, tatou te faaaogaina e vivii ai i le Atua. E vivii i le Atua o tatou olaga, e vivii i le Atua a tatou mea e fai, e faaleo foi i le Atua o tatou lagona fiafia, lagona faafetai, lagona filemu, lagona alofa, lagona o fia tapuai i le Atua, aua o le Atua na faia i tatou. O le se tasi o salamo a le au fatupese Eperu, Sa faaaoga e le tupu o Esekia e tusa ma talitonuga o nisi, ina ua u mai le tua o le perofeta na tau atu ia Esekia, o lau, o lou mai lava lea e te, e te alu ai, ae sauni sau mavaega. Fai mai e u mai le tua o le perofeta ae tootuli ifo le tupu ma ia faatoga atu i le Atua, ma tau atu i le Atua ana galuega ma ana mea lelei sa fai. A o lo o i ai le faaupuga i le Salamo sa faaaoga e le perofeta, e le tupu, e le vivii mai le tuugamau ia te oe. E le toe vivii mai le tuugamau i le Atua. Aisea? Auā ua tuugamau ua taoto ai le tino, tino oti, o le tino ua leai se manava o i ai. O le ala lena e tau ma taua ai le tagata o lo o i ai le manava ola a le Atua, ona vivii ma tapuai i le Atua. Aisea? Aua a oti, e le toe vivii ae le tino, le palapala ua toe foi i le palapala, le efuefu ua toe foi i le efuefu, le lefulefu ua toe foi i le lefulefu, e le mafai ona vivii ae i le Atua. Aisea? Auā ua aveese le manava ola a le Atua na ola ai. A o le taimi o tatou feola, e tatau ona tatou vivii i le Atua. O le mea lea na tupu i le malaga faatupu o Iesu Keriso. Fai mai ua avatu le tamai asini ona faatietie ai lea ma fola le ala i ofu ma laulaau, ona vivii lea o le ausoo ma e na i ai i le Atua. Vivii ia Iesu Keriso, Osana i mea aupito aluga, ia i ai le manuia i le lagi. O viiga ia a tagata, ae fai mai a, fai mai na faalavelave i ai le au Farisaio. Na faalavelave i ai le aufailotu i lena vaitau, ma fai atu iā Iesu, Iesu, se taofi le tagata e aua le pisa, aua le vivii atu. Aisea? O le manatu o Farisaio, e le o se tupu Iesu. O la lava e faatalitali le au Iutaia i lo latou Mesia na folafola mai i le feagaiga tuai. Latou te le o iloa o Iesu lea ua taunuu i ai folafolaga a le au perofeta o le feagaiga tuai. Latou te le o iloa o Iesu lea o le tupu o tupu ma le alii o alii, o le alo o le Atua soifua ua liutino tagata mai ina ia faataunuu ai polokalame a le Atua i lo tatou lalolagi. Lea la ua alalaga atu le ausoo ma vivii i le tupu o tupu, ae fai mai lava le au Farisaio, se fai atu i ou soo e aua le vivii atu ia te oe, e le o oe se tupu, e le o oe o le Atua. Fai mai e a le tali a Iesu? A le feganavai i latou nei, e alalaga mai maa. O le ala lea e tatau ai ona tatou vivii ma tapuai i le Atua, aisea? Leaga e le o tatou ni maa, e le o tatou ni mea e leai ni ola, o tatou o tagata. E ao ona tatou vivii i le Atua, faamanu lo tatou tupu o tupu ma lo tatou Atua o le na faia i tatou. Na ia aumaia le ola ia i tatou, na ia o tatou avatu ia te ia le taulaga o le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, faaaoga foi mea faaili e fai ai viiga o le Atua, ma tatou tautau le paia ma le mamalu o le Atua Silisili Ese. E tele nisi mea ua faaaoga sese i ai le soifua. Tele nisi mea ua ave i ai le ola, a o le fautuaga mai mo lenei aso, Samoa, tatou vivii i le Atua mai o tatou loto, tatou faamanu i le Atua i a tatou pesega ma o tatou viiga. So o se mea tatou te faia, so o se galuega tatou te faia, ia atagia ai le viiga o le Atua, ia avatu ai i le Atua lona mamalu ma lona lava viiga e ono mea ia te ia ma tatau ia te ia le viiga, auā o le Atua e ofu i viiga. E pulupulu i le matagofie, e laei i viiviiga a lana fanau. Tatou vivii i le Atua, ia tatou fiafia ma ia tupu pea i o tatou loto le naunau e vivii atu i lo tatou Atua ma faamanu atu ia te ia i ana faamanuiaga e auala eseese mo lo tatou atunuu ma o tatou tagata. Ia tatou fiafia e vivii i le Atua i pese, tatou fiafia e vivii i le Atua ma tautau le suafa manumalo o Iesu Keriso o lo o i ai le faaola, o lo o i ai le faamagaloga, o lo o i ai le faamalologa, o lo o i ai le alofa tunoa ma le filemu. E le aoga ona vivii i le Atua isi mea ola ae le vivii i le tagata. O le upu a le tusi, o mea e fai manava, e vivii i le Atua. Ese le mataga pe ana le pe ana faausitai nei Iesu i le upu a le au Farisaio ae faalogo atu le au Farisaio ua feei mai maa, a o mea e leai ni ola. Ai a se mataga o le tatou atu i le tapuaiga i le Atua ae tatou te le vivii ae tatou faalogo ua feei mai nofoa ma le pulelaa ma puipui o le maota e vivii i le Atua a la e tatou te nonofo momoiini. Samoa, Faaaoga o tatou ola i aso uma tatou te vivii ai ma faamanuina ai le suafa manumalo o Iesu Keriso, o ia lava o le Atua na liutino tagata, na ia tuua lona mamalu i le lagi ae afio ifo i le lalolagi, na ia faataunuu ai polokalame a le Atua ua uma ona faataatitia. Tatou sauni atu i lena vaiaso e faamanatuina ai le taulaga na afio ifo ai le Atua e ala iā Iesu Keriso. E ao ina tatou faamanuina lona suafa manumalo. E ao ina tatou viia pea o ia, ina ne i te i ua alalaga mea e leai ni ola, a o lea tatou te feola. O tatou o lo o i ai le manava ola a le Atua na tuuina ia i tatou. Lana manava ola na tuuina i le uluai tagata i le amataga. Le manava lava lea na ia manava ai i ivi mamago i le faaaliga na iloa e Esekielu. Le manava lava lea ma le matagi lea na agi tele mai i le aso Pentekoso na iloa ai e le ausoo le agaga paia o le Atua ua faapepepepe i o latou luga ma laulaufaiva e pei se i o le afi. Sa o latou mauaina ai le agaga o le Atua, o le manava lea a le Atua na ola ai le Ekalesia e oo mai i aso nei. E ao ina ola pea viiga o le Atua. E ao ina tatou faamanuina pea ma vivii lo tatou Atua, auā o ia lava na faia i tatou mo ona lava viiga. Faamanuia mai le Atua i le tatou atunuu i lenei vaiaso. Ia i ai lona agalelei i aiga, i maota ma laoa ma so o se mea e nopia i ai lo tatou atunuu. Ia i ai lona agaga paia i falefaigaluega ma galuega o galulue ai. Ia i ai lana, lona agaga paia i a tatou fanau aoga o feagai ma tuuaga i lenei vaiaso. A ia manatua, o mea uma e fai manava, tatou vivii i le Atua. Faamanuia mai le Atua i lau faafofoga i lenei afiafi. La tatou faaiu i le pese. Vivii atu ia i lo tatou Alii, ia ifo agelu ua maua i luga aumaia le pale alii lelei ia faapaleina le tupu aoao ia faapaleina le tupu aoao. O lulo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava viiga tatau, ia faapaleina le tupu aoao, ia faapaleina le tupu aoao. O nuu atoa i le atu laulau faalogo mai lenei valaau, ia outou talia lana pule lelei, ia faapaleina le tupu aoao, ia faapaleina le tupu aoao. E fia faatasi ma e i luma ia faapau i ona aao e faatasi ai i. Tatou faaiu i le tatalo. Le Atua lo matou Tama, faamanuia lo matou atunuu pele o Samoa. I o matou savavali ma lau afio i lenei vaiaso ma i o matou lagonaina le agaga vivii ma faafetai atu ia te oe. Aua o oe lava o le Atua e ou lau afio le viiga. Faamanuia lo matou atunuu i lenei vaiaso. Ia i ai lou agalelei i maota ma laoa ma aiga taitasi. Au faamanuiaga foi mo fanau feagai ma tuuaga o lenei vaiaso. Ia i ai lou agalelei. Tumau mai mo i matou le alofa tunoa o lau afio le Atua le Tama ma le filemu o Iesu Keriso lou Alo. Mafutaga faifaipea ma lou Agaga Paia nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.